Bin, bakit? Ada ka pala dito sa ti computer. Anyat aramida maya. Dahiti man application letter kan resume nga submit ko inton bigat. Ada manin sa bali a pag-applyan? Wan, hiring ti kumpanya pagtrabahuan ni Jenny sa gayem ko. Isa pa dasak man tag-apply. Kahit nasayat Sapay ko mata maawat ka matin iti dayta pag-applyan. Ha? Amuti ka aduan adi adal ka. Ang no ag-apply ka kumay ti may sa trabaho. Rumba nga napakumbaba ka kuma. Kita duan a kumpanya tinag-apply iti kalabas. Ngam pasig adida ka ina. Ala, Huston! No sermonan nakmat lang, nasaysayat pa ngayon ka maturugan. Panawan nak dito yan. Anya? Kunamlan asino mat nagita kumpanya. Oh, Joyce, iha. Ada ka di parikot mo? Kasla, agong ungat ka. Masurunak, mama. Apay? Sana ka naawat itidadya kumpanya. Ha? Masurunak, nakar-artida. Joyce, iha. Amangan no na amuan dati record mo. Napetisyonan ka. Kapo iti saan nasaya at apan nakilangan mo iti padam nga empleyado. Isu siguro adida ka inawat. Ada makaamo iti ugalim iti dayjay a kumpanya. Jack lang arudan na awat. Nayunan nyo pa ilang matipan na kabad trip ko. Makapasuro na talaga. Di takay man langan. Ay, Joyce! Mabitlaan! Joyce! Anya man ang data raramidam, Joyce. Application letter Hiring da kano ita iti may sana lata ka kumpanya ili. Ag-apply ka kadimanan? Maudin da iti pa nag-apply ko. No jak pa ila maawat, aga-brodak langan. Adakan ka data. Agang baybayan pa lang data aga-brod. Ubing pa'y unay ni Joshua nga anak tano bilang. Ay, Di ka di mapukawan itinamnama. Adan tulat ang mangawat kang ka. Basta agpakumbaba ka kuma, bakit? ay na, agyaman ako unay, sir. Gapo iti panangawat yung kanya kiti dayto a kumpanya. Awanan yaman na, Ma'am Joyce. Pakaragsak ako unay dayto nga oportunidad, sir. Kat ikarik nga aramida ka amin akabailak para iti pagsayaatan ti kumpanya. Agyaman nak, Ma'am Joyce. Namnamaag data. Randy, mangantayon. Oh, kasla na idumduman tayo kinaragsak mo ita, bakit Adan sakit na pinta sa damag. Ken adu tilinutom apang rabyan tayo. Wan, lakay. Kinsan la dayta. Adda talaga good news ko para kada kayo ken ni mama. Ni, anya data? Anya gay dayta, iha? Naawat ako ni Jay kumpanya nag-applyak. Oh, Kasta ka di? Nasaya ta? Kablawan ka nga ron, bakit? Kat sapay ko tagbayag ka iti dayja kumpanya. ganyan. Ada ka tinadlaw mo iti kabarbaro nga HR tayo? Adda. Ay na nagsakit ti kita na kanya. Jak magustuhan ti pa nagkit-kita na kanya itay. Up and down ti pa nagkita na sika. Wen nga rod. Nasabat ko itay, ijay agdan. Good morning, ma'am. Kunakin ko na. Nang pulos mo't asana si mong bat. Kaslaawan nangig na. Ay, makapadadali ti aldaw no kasi ti masabat mo iti bigbig ka. Kabarbarupay lang, kas dyan mo ti pakpakita na nga ugali na. Naku namon, friend. Ay na, nupod no nagalas ti ugali da dya babae. Saan nga agbayag da dya ditoy? Correct. Oh, orasan ti pa nagtrabaho. Ngam adda kayo pa ilang di tiruar ti opisina. Ha? Kuha nga min, ma'am. Kinapudno na. Kaum-umay mi lang ditoy. Ada nga min impasambot ni manager. Kat isuan nala daw kami nag-break. No oras ti trabaho. Kan may sa, jak kaya ti adorason, no siyak ti kasarsarita yo, ha? Ha? Ala, agsubli kayo ni ti trabaho yo. Aglablabesan ni Madam Joyce. Kunang milan asinong agmanmandar. Saan agaputa iso ti HR tayo kat kunang milan asinong meten naglastong. Tro. Sapay, di pa'y umis ang mapulos. Babantayan na pa amin agaraw tayo Ay, grabe talaga.
No, jak makapagtepel ang mga nonya ti maaramid ko. Sana na sa ati kasi ang style na. Correct. Kan pati personal abiyag dagiti empleyado. Pakibiyangan nan. Good morning, ma'am. Naladaw ka lang arudan, mayat may latiisem mo asumungad, Daniel. Anya? Agasam, idi Lunes, naladaw ka. Idi Kalman, naladaw ka. Sa ita, naladaw ka manan. Ibaga maano di mon kayat tagtrabaho. Taado dagiti amok ang mabali namang sukat iti posisyon mo. Madam? Ala, agtrabaho kan. Naladaw ka manan, Daniel. Kanayon ka lakastan. Ha? Maminsan pa ang maladaw ka talaga ngay katankan. Siyak ti HR iti dayto kumpanya. Nangat nga to ti saad ko ngamsi ka. Kabalan ka ngay katan no kayat ko. Ha? Diyak kayat ti kaskan ka ngay naldaw maladaw. Ma'am Joyce, adda nga minti na iti ospital. Ket kalpasan ti trabaho, agdiretso ak ijay. Ijayak metten nga agrobot iti agsapa nga may agtrabaho. Dua kami lang agbibiyag iti inak. Iso asyak lang ti makatulong ken kuana. Ket gapo iti dayta, nakisarita ka ni Sir Ramon. Imbagak ti sitwasyon ko. Naawatan namat. Kan okay kan kuana. Nga oray maladawak no maminsan. Basta saya ata ka no ti trabaho. Diyak kasapulan dagita palawag mo. Sardengan nak man na dram-dramaan. Tama nga na adada masurunak ket ikatan kan. Anya? Kanayo na maladaw da nga empleyado. Pinabain na ka iti kaduan ti tao. Anya? Siyak ti HR. Isa rumbang lang agtungpal kanyak. Saan ko makasta? Pudno si kati HR da. Ang amnasken anasayat lat titipan nakilangin mo kadakwada. Ay na, no jak istriktuan ni da kanayunan dati maladaw, Randy. Amang ano iti dayta nga aramidam. Ket iso ti pangikatandaken ka. Ay, sana mapasamak da ita. Gaputan na saya ati performance ko iti dayja kumpanya. Kan, magustuhan unay ni Sir Ramon da ita. Anya? Anya? Nakuna ni Sir Roger King kadayta, friend. Wen, saan lagay masyak ti pinabainan na iti kasta unay. Gapo iti pan nakaladaw ko. Oray ni Sir Roger. Ken, kastamot ni Ma'am Daisy. Anya? Ha? Nagalasa talaga ti ugali na dayjay nga HR. Hun nga ron. Pakaragsakan na unay ti panang paspasakit na itirik na ti pada na atao. Hay, saan lakit di nga agbayag dayjay ditoy. Puupuutin to'y kunak, Daniel. Adda ka di pamanagnak mo kadagitang ibagbagam, Alexa. Ada, sir. May isa ni Daniel ang makapanagnak iti dayta. Kastamatan ni Ma'am Daisy, ni Sir J, ni Sir Roger, kan Ma'am Jonah. Nagalas ti ugali ni Ma'am Joyce, sir. Kinapudno na. Nagsasaritaan dagiti daddo mga empleyado. Apetisyon ang dalaangan. Gapo iti saan ang nasaya at agalad na. Anya? Ay, ado na kumpanya tinagap-applyan na, sir. Ngam saan da nga inawat. Gapo ta, ada record na asaan ang nasayaat. Ala, agya mo nakititay tangay bagam, Alexa. Diyak pa'y katam mo, nakastagaan ti mapaspasa maktungkol awanak. Uwin, sir. Nasingput laang ni Ma'am Joyce. No, ada kayo asisasango. Ala, siya kung ti makamo ang makisarita kan kuana. O sige, sir. Agyaman ako, nay. Ni, naladaw ka manan, Daniel. Ay, sorry, Ma'am Joyce. Kinuyog ko nga mininanang ko iti clinic. Pambar! Ha? Si ka lang aruda na kanayon ti maladladaw dito opisina. Naglaing ka pa yung agpambar. Awan serbi ti may papasweldo kan ka ditoy. Pasensya, madam. Namin anon, awinarningan ka. Iso nga kukusam amin na nakagawaam dito opisina at ikatankan. Anya? Ha? Ni Sir Ramon. Daniel, into na minsan, ipakadam no kasta maladaw ka, okay? Tapno ang Muktar Aramida, ka? Ay na, nakita na lang ni Sir Ramon. Kilata nagbaliw ti aplaw ti angin. Plastic. Anyat masapol mo. Ape ngay may ka dito office ko. Umay ka kadagpakadan, gapot ay katankan? Impaunak ni manager, ma'am.
Ha? Mapan ka kano yung opisina na itamit lang? Tapay? I don't know. Basta papayaban na ka. Sige, panawan ka pa, babush. I don't care. Anya nga tati ibaga ni Sir Ramon kanyak. Dagdag trabaho man nga tan. Ado dagiti empleyado nga agreklamo kontrakan ka. Ha? Nagpulong ka di dayja Daniel kada kayo, sir? Basol na matlaang, kanayon ang maladaw. Mawatak ti sitwasyon ni Daniel. Masakit na. Katawan sa bali ang mga sikasukan Juan. Ha? Kaya nagarup amin nga empleyado dito yung kumpanya kada agreklamo. Asaan ka no anasaya at ipan nakilangan mo kada kwada. Anya? No may salo kumawan no dua. Mabali na jackpot yan. Hanggang saan ba? Tatunggal at makasarita, sikati reklamo na. Sir, Sorry, ma'am. Ngem sa nakaskan ka ti HR kayat ko apara iti na ito kumpanya. Mawata mo't siguro ang tikat wasawan. Sir Ramon, saan kumamatakas ta? Saan napud no dayta? Araramida ka na saya at trabaho dito eh. Kasi tinakunak, I'm sorry. But you're fired. Sir, pangasiyo ko makakasapulak dayta at trabaho. Amok na ita. Hanggang pasensyakan. Padasam lang ang tiag-apply iti sa bali. No adapay mangawat ka na. Anya? Naikat ka iti trabaho, Joyce? Uwan, mama. Pinagkaykay sa andak dagitawanan bayin nga empleyado iti dayja kumpanya. Ulbud damin. Anya? May sama tamaag di manager. Namatikit din itimpul pulong dakan kwa na. Anya? Uray saan mo nga ibaga? Amok nga inikat da ka. Gapu iti sana nasayaat nga ugalim iha. Araramidot lang tamo kapag sayatan ti kumpanya. Ngamdakas gayam kadakwada. Anya? Naikat kay ti trabaho, Randy? Uwan, Joyce. May katak. Gabutan na pabasolak iti saan kumat ngayon ramin. Kastaw na iti pong ti manager may iti kumpanya pagpapayak. Ape akastoy matan. No kaano na ikatak iti trabaho, isumutipan na kaikat mo. Oh, Ang sana bale. Ado pa iti trabaho ang mabali na pag-aplayam. Kan pag-aplayak matan. Saan lang nga may sawan no dudwat kumpanya ang mabali na pagtrabahuan? no, dapay ati mangawat kan ka. No kumatasan nakasta ti ugalim. Saan ko mapasamak kan ka ti kasta? Anya? Kasano tayan? Awan trabaho ta adwa. Di ka madanagan. Iti kabita na panawan. Makasapulak iti sabalya panggadak. Sa bali, kalpasan na ikatanda ka gapo iti ugalim kasta. Mapampanunot ko pa yan. Nga ang mga numay ramraman nak iti karmam gapo iti ugalim. Apay ngay may kapailang dito yung office ko, Ma'am Joyce. Sir, imayak, gaputamang namnama ak ang nagbaliw ti panunot yo. Pangaasiyo ko ma, sir. Awanan ti sabalya pagtrabahwak. Awanan ti amo mamangawat kan ka. Gaputasaan nga roda na saya dagiti records mo. Sir, Pasensya ka na, Ma'am Joyce. Ngayam saan nga agbaliw ti pangadeng ko. maasi kayo kumakanyak, sir. Amok ti maasi. Ngem, para ka dagiti tawa na saya at ugali kan panagpuspuso na. Sana kasken ka. Mabalin mo ti pumanaw. Kaya't sapay ko ma, tamaudin da ito'y apanagsarita ta. Apay akas ta tilagam. Mama, Apay? Adda ka di parikot mo. nagaplayak ki ili. Ngam sa anak manan anaawat. Anya? Apay akas to'y matanti mapaspasamak, mama. Joyce, iha. Daytoy ka din ti karmak. Gapoy ti nagmadi nga ugalik. Saan?
Di mo ko mapanunutin akar maday takid ka. Panunutom laengen awagas day ta ti Diyos. Tapno baka amiris ka iti anyaman ang nagbidutam, iha. Mama, Amin nga raramidon tayo. Dakes man wano nasayaat. At dalat ta supapak na, iha. Day ta ko matitandaan na. manon akumpanya tinagaplayak. Ngumuray may sa. Awan mayat amangawat kanyak. Ket, anya ita ti plano? Aklo naglangan. Asaan siguro para kanyak dagidya at trabaho. Ah, Iti da ito ang mapaspasama kita kanyak. Naamiris ko amin ang nagbidutak iti kalabo. Agaplay ka? Kas serbidora, iha? Uwan, mama. Anya ngay katawan mo tan kumpanya amayat amangawat kanya. Bueno gagayam, ditaan dinagibusan, di pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao.